Buiso terno rwksawi State Level Food Festival tinini siming chengjak kha. Sonamura Sub Division ni bisingo khopjak Thalibari amchaio tini 12 tarikni siming khwna 13 tarik jora State Level Food Festival chengjak kha. Thalibari amchaio Buiso terno rwksawi chenglaikha Food Festival. Belai kheno naithotok wngnai o Food Festival, tamo hwnkhe aroni phalnokrok phalnani bagwi belai kheno naithotok khe tangjak, tai bisingo gate tangmarok tai aroni star tangmarok belai kheno naithotok khe tangkha tini. Phiyaba tabuk lukurok aro o thangsogoyako, tei kisa sal thangkha hwnkhe aro lukurok kwbang borok thangwi o Food Festival o manwi khwnwi pailainai, tai aro o jotono naithotok khe nailainani abono tinini kaisa Food Festival. Ah jagao belai kheno naithotok khe sajokha, aroni gate, habwi mani gate rok belai kheno naithotok khe sajokjak wani. Tai aro o tini kwbangma borokno thangsogoinai, Tripura hasteni MLA montri rok tini thangwi sogwinai ah jagao. Tamo hwnkhe Food Festival mo hai khe state level khaimani to belai kheno kotortor program. O program bo jotono tini thangwi manjagano, tamo hwnkhe chwng norokno phunugwi tongnai mangpili. Tamo hwnkhe tabuk to chengdrop siko aro phalnok rogo phalnai rok phaisukyako. Tai aro o mwsamung rwchapmung abo hai bo wngsukyako, tamo hwnkhe sal jorako borok aswkyako, sal thangrwk borok phairwk wngnai. Nai tongdi chini Kok TV ni bisingtwi o mangpili no. Sonamura Sub Division ni siming chini Kok TV ni koktwma thumwi rohornai Biswamanik Tripura ni report, chini Kok TV. Mokol pengya hai tangwi ba angbo, kok thaisa sarwkjakya hai. Bobo ano hwnwi sini khana be, tangwi uphil nailangya, oh, tangwi uphil nailangya. Mokol pengya hai tangwi ba angbo, kok thaisa sarwkjakya hai. Bobo ano hwnwi sini khana be, tangwi uphil nailangya, oh, tangwi uphil nailangya. Buisuni phungo khotaya kholphoro, jaduno kisa nurumani khar tharmani, jaduno kha kisa rwktharmani, o jaduno kha kisa rwktharmani. Ochaini komthai lobwi Goria bacha khwna, kha kochomliya nogo, kha bathakliya, kha bathakliya. Ochaini komthai lobwi Goria bacha khwna, kha kochomliya nogo, kha bathakliya, kha bathakliya. Wanjwi barini moso, haibo chwng rochong rochong. Wanjwi barini moso, haibo chwng rochong rochong. Chini parani sikili rokni khajuthai rochong rochong, khajuthai rochong rochong. Tini sikamo kolok bai kiting jabra bising bising. Tini sikamo kolok bai kiting jabra bising bising. Busu jorani nokbar sisa khe wngo khasing khasing, wngo khasing khasing. Balore balo balo, balore balo balo. Miyani simi kok kwcharmani, mui tok kwsarkha biyango, hamjakmung rwui kok kwtwi saui, khano swnamwi rwano, oh, khano swnamwi rwano. Miyani simi kok kwcharmani, mui tok kwsarkha biyango, hamjakmung rwui kok kwtwi saui, khano swnamwi rwano, oh, khano swnamwi rwano. Buisuni phungo khotaya kholphoro, jaduno kisa nurumani khar tharmani, jaduno kha kisa rwktharmani. jaduno kha kisa rwktharmani, o jaduno kha kisa rwktharmani.